Avi rvng shvngkà tashìnøng we vpø̄ we pèmè nv̀mchv̀ng rì shvngbe svng pà mvrá. Dini rá tiqkvt jø̀msírì taqkèní vdè pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Yohan lèga 16 tø 24 zì yv́ng. Vkvt hø namaq nø ngà bø̀ng taqkèní tiqpv̀n gø shvni mèrøtshìnøng. Èrøtshìnøng kvt nø èlún daqnønge. Wekvt namaq nø dvbù nøt í dv́ng èzø̀ng lúngnønge. Vshvgøp lèga 17 tø 20 zì kèní 22 zì yv́ng gø. Dvgò nøt vl gø nø màhvng lòng. Kà dvkaq shø̀n gø nø dvshà mvhøp lòng taq vtōngv̄me. Svngdv́ng gǿ svng shvzvngò gø nø rø̀ lònge. Svngdv́ng gǿ angpè nø pà dvbùlv́m gø màvl. Shàbv̀n dvbù we nøt nø zì shvlá íe. Nøt zà lòng í nø shvyø̄rì svng shú dvzv́r ròe. 1 Pita 1 tø 7 zì kèní 8 zì yv́ng gø. Namaq kv́mnøt svng vløt lòng nø svmií dvchvpshaq í nìgø vcvt sháò we shé mvdv̀m vpø̄ nø Yesu Kristu dvtv́nshì daq kvt ring we nvng dvgùng ngùr we nvng vpǿ shvring we lúnlv́m rvp mv̀ng íe. Àng svng nø namaqí màyv́ngshaq í nìgø èshúngshìnønge. Vkvt gø mèyv̀ngnøng we wedøni àng svng èkv́mnøng nø shǿn mvdv́ngshì dø ngùrdvgùng dvngzø̀ng we dvbù nøtni namaq vtv́ngshaq dèbùnøng. Shvgøp zaywa bok 16 tø 11 zì yv́ng. Gønshaq tvrà nø nàí ngà svng shá dvzv́rà nø nà mv́ldv̀m taq nø dvbù lung í dvngzø̀nge. Nà vbv̀ngpv̄ng taq gø dvbù lung nø dvciqciq màmvng. Dvni jø̀msírì tá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq èshø̀mv̀nnøng.